nán na scríbhneoireachta, thá gothanna agus darcaí nó de hir ag tacht chun cín, ach ní a gcónaí fá péir. Scríbhim me méarla, scríbhim an Gaelga, meascam an dátheanga. Den chud is mó sé filiocht a bhíonn sa scríomh gom, filiocht ar an bhocail leabhartha. Chola Cuireadh fé scéim speisialta a thá áireachtáil ag an Amharclann náisiúnta. Abby 5x5 an tanamatá air. Osclaíonn siad na doirse do grúpaí pobl, agus tugann siad mainú agus spás in Amharclann na pécóig a dómh, a bheith ag obair ar rud éigean. Déadach an obair sin a bheith ag aon cinál stad den próiseas crothatha. So leis an tugra áirithe seo, bhí mar ag tosú gláán as an nua, agus is rud iontach é sin. Bhí mar géirí sibh ar fád a bhada le chéile chun písa alín a chrothú, ach nílas chun cén crothavéasar sin an socha gur fuaimh sé atá sé, agus bhreathn sé ar na ceangal a crothaimid inniu, agus na téimí a bheits á phlé againn. We were conscious that there were groups of people and individuals who perhaps have never had access to the National Theatre, and we wanted to find a way to open it out. Bharrtaigh mé Cuireadh ar haar ceann grúpa dar bannam Aerach.Aiteach.Gaelach, agus rud éigean a chur le chéile, rud éigean a chur sa túil, drámaíocht, Aerachlanníocht, anna chuid daoine Aiteach le Gaelach a tharraingt le chéile, sin an sproc a bhí agam in ar ire. sé an rud is táchtaí beidir faoin teachtain seo a go bhfuil an spás intina agus an spás fisiciúlainn le bheith a comhoibriú le chéile. Rith éileachs me teachtasteach gur bhí seo cinál Amharclann náisiúnta na tíre, agus is iontach an rud é go bhfuil me takeí go buinte inis nach miste muid a bheithin seo, agus go deimhin gur rud maith é muid a bheithin seo ar an stáite, agus bhfuil siad ag ligean dúing ar an lár a scaoile amach mas mai leat chun phobal. Meas gan olbhór atá ann inniu ceoltóirí, aistóirí, dawsóirí, scríbhneoirí, fillí, agus ban green freisin. An bogha báistí umláin, tá chuile gona anna éagsúil. Agus cumála sin Gaeilge a bheith goin, agus conas a bhreathn sé a bheith Aerach agus Gaelach a Gaeilge bheith go. Cad a tharlaíonn má churann tú muid ar fád in éon seomra, cad is féile na crothu. The group is LGBT plus group of Irish speakers, so looking in a sense of, I suppose, being a minority within a minority. San sin better like technicolor síalse. Orintha mar alíontóirí bímuid ag obair inar éonar agus fiú mar daoine bubal mionlach, orintha ní bhíonn muid cho ceangalta le chéile, so deisiúntach bheith an cinál córa bheith adran agus beidir caintear tógra crothach freisin. It isn't really about a polished performance at the end of the week. Some groups don't do a performance. Other groups want to present something to friends or to family, but there's no public pressure on it. Lád an céad go bhí an bhí sé cóspéisiú le bualadh le gach duine agus thug sé inspireid dumsa leann Cuireadh le chuid scríbhneoireachta. Na cadidir atá thógáil goin sa seomra aniu, is léir go bhfuil rudí chun fás as sin agus tá mé an sásta. Braham inis go bhfuil grúpa a gcuin agus ahanana gcuin ar a chéile, anam na a chéile, agus cinál páirt tagtha a chéile agus spéisina a chéile, agus amach an seo ba muid an tógáil ar sin. Bailéirú gcuin le linn mí an bhród, agus tásúla gcuin go mbeidh tagtha chéile cosúla seo a gcuin gach bliain amach an seo. Agus gur mí amach.